Ӕнахъом сывӕллӕтты фарстаты фӕдыл уыд ведомствоты хсӕн къамисы ӕмбырд. Фембӕлды рӕстӕг ӕрдзырдтой ӕнахъомты дзыллон акциты архайын ма уадзыныл. Афтӕмӕй фыццӕгӕм мартъимӕ фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитетимӕ хъӕуы уӕлӕмхасӕн куыст снысан кӕнын, бӕлвырддӕр дзургӕйӕ, ахуырдзаутӕ ӕмӕ студенттӕн ӕмбарын кӕнын, экстремистон змӕлды архайды тыххӕй дзуапп кӕй дӕтдзысты. Уымӕй уӕлдай ма республикӕйы кусынц ӕнахъом сывӕллӕтты реабилитацион центры. Алы къабӕзты специалисттӕ сывӕллӕттӕн ӕххуыс кӕнынц царды зын уавӕрты сӕрты ахизын ӕмӕ тагъддӕр бинонтӕм ӕрыздӕхын. Ахӕм сывӕллӕттӕ центры бафӕстиат вӕййынц иу мӕйӕ афӕдзы онг. Рӕстӕг нысангонд ӕрцӕуы реабилитацийы хуызӕй. Центрмӕ арвитӕм сывӕллӕттӕй царды зын уавӕрты чи бахауд, уыдоны. Уыимӕ ма социалон тӕссаг уавӕрты. Уыимӕ ма закъоны сӕрты чи ахызт, уыдон дӕр. Ахӕм сывӕллӕттимӕ алкӕмӕн дӕр снысан кӕнынц хибар программӕ ӕмӕ семӕ ахӕм хуызы бакусынц.